hombre no puede. Si vuelves para ponerle un plato de sal gorda, una palma para que no se hinche. No sé cómo te atreves a llevar una navaja en tu cuerpo. Y cómo yo dejo la serpiente dentro del arcón. ¿Está bien ya? 10 años que yo viviera, no hablaría de otra cosa. Primero fue tu padre, que me olía a clavel, y lo disfruté 3 años escasos. Y luego tu hermano. Y es justo que una cosa tan pequeña como una pistola o un cuchillo acabe con un hombre que es un toro. No callaría nunca. Pasan los meses. La desesperación me pica los ojos y hasta la punta del pelo. Vamos a acabar ya, por Dios. No, no vamos a acabar. ¿Me puede alguien traer a tu padre o a tu hermano? Y luego el presidio. ¿Qué es el presidio? Allí fuman, allí beben, allí tocan instrumentos. Y mis muertos bajo tierra, hechos polvo sin hablar. Y los matadores, frescos en presidio, viendo los montes. ¿Y es que quiere usted que los mate? No. Si es que hablo es porque, ¿cómo no voy a hablar viéndote salir por esa puerta? Si es que no quisiera ni que llevaras navaja, ni que fueras al campo. Vamos, madre. Es que quisiera que fueras mujer y no saldrías al arroyo y bordaríamos las dos juntas y haríamos tenefas y pelitos de lana. Madre, ¿y si te llevara conmigo a las viñas? ¿Qué hace una vieja como yo en las villas? ¿Me vas a meter debajo de los pámpanos? Vieja, revieja, ¡Niño! vieja. Tu padre sí que me llevaba. Eso era buena casta, sangre. Tu abuelo tuvo un hijo en cada esquina. Eso a mí me gusta. El hombre, hombre y el trigo, trigo. ¿Y yo, madre? ¿Tú qué? Necesito decírselo otra vez. Ah, ya. ¿Es que le parece mal? No. Entonces, No sé. Si de pronto siempre me sorprende. Sé que la muchacha es buena, ¿verdad que sí? Rosa, trabajadora, amasa su pan y cose sus faldas. Pero sin embargo, cada vez que la nombro como si me dieran una pedrada en la frente. tonterías. Más que tonterías. Es que me quedas solo tú y lamento que te vayas. Pero madre, usted vendría con nosotros. No, yo tengo que estar aquí. Tengo que ir cada mañana a ver a tu padre y a tu hermano. Podría pasar que cuando estuviera fuera muriera uno de la familia de los matadores, de los Félix, y lo entierren al lado. Y eso sí que no, Ka, eso sí que no, porque con las suyas lo desentierro y lo machaco contra la tapia. ¿Vuelta otra vez? Perdóname. ¿Cuánto tiempo llevas en relaciones? 3 años. Ya pude comprar la viña. 3 años ya. Me dijeron que la muchacha tuvo novio. No lo sé, madre. Las muchachas tienen que mirar con quién se casan. Sí, yo no miro a nadie, mira a tu padre. Y cuando lo mataron, mira la pared de enfrente. Madre, usted sabe que mi novia es buena. No lo dudo, pero lamento no saber cómo fue su madre. ¿Qué más da? Hijo, ¿Qué quiere? nada, ¿cuándo quieres que la pida? ¿Le parece bien el próximo domingo? Vale, le llevaremos los pendientes antiguos de la Zofar y para ti te compras 2 trajes. ¿Qué digo 2? 3, que solo te tengo a ti. Ay, me voy. Mañana ya. Sí, y a ver si me alegras con 6 nietos o con los que te dé la gana, ya que tu padre no pudo hacérmelos a mí. El primero será para usted, madre. Pero que haya niñas, que quiera hacer bordaje y estar tranquila. Me voy. Que cabes bien la parte del molinillo, que la tienes descuidada. Sí. Hijo. Anda con Dios. ¿Cómo estás, mujer? Ya ves, Bajé a la tienda y vine a verte. ¿Vivimos tan lejos? hace más de 20 años que no subo a lo alto de la calle. Pero te veo bien. ¿Tú crees? Las cosas pasan. Mira, ayer trajeron al hijo de mi vecina con los 2 brazos cortados por la máquina. A Rafael. Sí, y allí lo tienes. A veces pienso que tu hijo y el mío están mejor donde están. Dormidos, descansando, que no expuestos a quedarse inútiles. Todo eso son invenciones, pero no consuelos. ¿Y tu hijo? Salió. ¿Al fin compró la viña? Tuvo suerte. ¿Y ahora se casará? Oye, ven. ¿Tú conoces a la novia de mi hijo? Buena muchacha. Sí, pero... Pero que la conozca bien, no hay nadie. Vive sola con su padre, lejos, muy lejos, a 10 leguas de la casa más cercana. Pero es buena, acostumbrada a la soledad. ¿Y su madre? Ay, su madre. La conocí, hermosa, le relucía la cara como un santo.
Nunca me gustó. No quería a su marido. Pero ¿cuántas cosas sabéis las gentes? Perdona, no quise ofender, pero es verdad. Ahora, si fue decente o no, nadie lo dijo. Nunca se habló del tema. Siempre igual. Tú me preguntaste. Es que quisiera que ni a la viva ni a la muerta la conociera nadie. Que fueran como dos cardos, que nadie los nombra. Y que pincha si llega el momento. Tienes razón. ¿Y tu hijo? Vale mucho. Vale, y por eso lo cuido. Me dijeron que la muchacha tuvo novio. Tendría ella unos 15 años. Él se casó hace ya 2 con la prima de esta, por cierto. Pero nadie recuerda el noviazgo. ¿Y en qué lo recuerdas tú? Es que me haces unas preguntas. Oye, a cada una le duele lo que le duele. ¿Quién fue el novio? Leonardo. ¿Qué Leonardo? Leonardo el de los Félix. ¿De los Félix? Mujer, ¿qué culpa tenía Leonardo de nada? Él tenía 8 años cuando las cuestiones. Es verdad. Pero soy de los Félix y llenárseme de cieno la boca. Y tengo que escupir. Tengo que escupir para no matar. Mujer, repórtate. ¿Qué ganas tú con eso? Nada. Pero tú lo comprendes. No te opongas a la felicidad de tu hijo. No le digas nada. Tú estás vieja y yo también. A nosotras nos toca callar. No le diré nada. Nada. Las cosas. Me voy. De pronto llegará mi gente de campo. ¿Has visto qué día de calor? Y banderos los chiquillos llevando el agua a los segadores. Venga, con Adiós, Dios. mujer. Adiós, Con adiós, Dios. adiós. Duérmete, Clavel, que el caballo no quiere beber. Duérmete, Rosal, que el caballo se pone a llorar. Las patas heridas, las crines heladas, dentro de los ojos un puñal de plata. Bajaban al río. ¡Ay, cómo bajaban! La sangre corría más fuerte que el agua. Duérmete, Clavel, que el caballo no quiere beber. Duérmete, Rosal, que el caballo se pone a llorar. Mi niño se duerme. Mi niño descansa. Duérmete, Clavel, que el caballo no quiere beber. Duérmete, Rosal, que el caballo se pone a llorar. ¿Y el niño? Se durmió. Ayer no estuvo bien. Lloró por la noche. Está como una araña. ¿Y tú? ¿Fuiste a casa del herrador? Y allí vengo. ¿Querrás creer? Lleva más de 2 meses poniendo herraduras nuevas al caballo y siempre se le cae. Por lo visto se las arranca con las piedras. ¿Y no será que lo usas mucho? No, casi no lo utilizo. Ayer me dijeron las vecinas que te vieron al límite de los llanos. ¿Quién lo dijo? Las mujeres que cogen las alcaparras. Por cierto, que me sorprendió. Eras tú. No, ¿qué iba a hacer yo allí en aquel secano? Eso dije. Pero el caballo estaba reventado de ¿Lo sudar. viste tú? No, mi madre. Está con el niño. Sí. ¿Quieres un refresco de limón? Con el agua bien fría. Como no viniste a comer, Estuve con los medidores del trigo. Siempre entretiene. lo pagan a buen precio. Es justo. Me hace falta un vestido. El niño no gorra con lazos. Voy a verlo. Ten cuidado, está dormido. Lo tendré. ¿Pero quién le da esas carreras al caballo? Está abajo tendido con los ojos desorbitados como si viniera del fin del mundo. Yo. Perdona, tuyo es. Estuvo con los medidores del trigo. Por mí, que reviente. ¿Sabes qué piden a mi prima? ¿Cuándo? Mañana. La boda será dentro de un mes. Espero que vendrán a invitarnos. No sé. La madre de él creo que no está muy satisfecha con el casamiento. Quizá tenga razón. Ella es de cuidado. No me gusta que habléis mal de una buena muchacha. Pero si habla así, es porque la conoce. ¿No ves que fue 3 años novia suya?
con su madre. Seria, alta, pero qué lujo. Ellos tienen dinero. Compraron unas medias caladas. ¡Ay, qué medias! El sueño de toda mujer en medias. Mira usted, una golondrina aquí, un barco aquí, y aquí una rosa. ¡Niña! Y la rosa con las semillas y el tallo. ¡Ay! Y todo en seda. Se van a juntar dos buenos capitales. Venía a contarles todo lo que estaban comprando. No nos importa. ¡Déjala! Leonardo, no es para tanto. Usted dispense. ¿Pero qué necesidad tienes de poner tan a las colas? No le he preguntado su opinión. Está bien, está bien. ¿Qué te pasa? ¿Qué idea te huye por dentro de la cabeza? No me dejes así sin saber nada. Quiero que me mires a los ojos y me digas... ¡Déjame! ¿A dónde ¿Me vas? puedes callar? ¡Cállate! ¡El niño! Qué lejos que vive esta gente. ¿Traes el reloj? Sí. 4 horas de camino, ni una casa ni un árbol. Madre, estos son 12 granos. Tu padre ya los hubiera cubierto de árboles. Sin agua. Niño, lo hubiera buscado. Los 3 años que estuvo casado conmigo, plantó 10 cerezos. Los 3 novales del molino. Una viña y una planta que se llama Júpiter y da flores encarnadas. Ay, pero se secó. Debe estar vistiéndose. Mucho tiempo de viaje. 4 horas. Habéis venido por el camino largo. Yo estoy ya vieja para ir por las carreras del río. Ella ya se marea. Buena cosecha de esparto. Buena de verdad. En mi tiempo, ni esparto daba esta tierra. Había que castigarla y hasta llorarla para que nos diera algo provechoso. Pero ahora no te quejes, que yo no he venido a pedirte nada. Tú eres más rica que yo. Tus viñas valen un capital, cada pámpano una moneda de plata. Lo que siento es que ya me entiendes. Las tierras estén separadas. A mí me gusta verlo todo junto. Una espinita tengo clavada en el corazón. Y es esa huertecilla metida ahí en medio de mis tierras, que no me quieren vender por todo el oro del mundo. Eso pasa siempre. Si pudiéramos, 20 pares de bueyes traer tus viñas hasta aquí y ponerlas en la ladera. ¡Qué alegría! ¿Para qué? Lo mío es de ella, y lo tuyo de él. Para eso, para verlo todo junto. Que junto es una hermosura. Y sería menos trabajo. Cuando yo me muera, vendéis aquello de allí y compráis aquí al lado. Vender, mujer. Comprarlo todo. Si yo hubiera tenido hijos, hubiera comprado todo el monte hasta el arroyo. Porque esta tierra no es buena, pero con brazos fuertes se la hace buena. Y como no pasa nada y no te roban los frutos, y puedes dormir tranquilo. Tú sabes a lo que he venido. Sí, ¿Y? me parece bien. Ellos lo han hablado. Mi hijo tiene y puede. Mi hija también. Mi hijo es hermoso. Ay, no ha conocido mujer. La honra más limpia que una sábana puesta al sol. ¿Y qué te cuento de mi hija? Hace las migas a las 3, cuando el lucero no habla nunca, suave como la lana. Borda toda clase de bordados y puede romper una maroma con los dientes. Dios bendiga su casa. Que Dios la bendiga. Niño, ¿cuándo quieres el casamiento? El próximo jueves, madre. Bueno, justo el día en que ella cumple 22 años. 22 años. Esa edad tendría mi hijo el mayor si viviera, el macho y hombre como era, si no hubieran inventado las navajas. En eso no hay que pensar. Cada minuto, métete la mano en el pecho. Así el jueves, ¿no es así? Así es.
Los novios y nosotros iremos en coche hasta la iglesia, que está muy lejos. El acompañamiento con los carros y las caballerías que hay entrar. Conformes. Conforme. Dile que ya puede entrar. Celebraré mucho que te guste. A él. Niña, ¿estás contenta? Sí, señora. No debes estar seria. Al fin y al cabo va a ser tu madre. Estoy contenta. Cuando ha dado el sí es porque quiero darlo. Naturalmente. Ay, mírame. Se parecen todo a mi mujer. ¿Sí? Qué hermoso mirar. ¿Tú sabes lo que es casarse, criatura? Lo sé. Un hombre, unos hijos y una pared de 2 paras de ancha para todo lo demás. ¿Y es que hace falta otra cosa, madre? No, hijo, no. Que vivan todos, eso. ¡Que vivan! Yo sabré cumplir. Pasa, te hemos traído unos regalos. ¿No tomamos algo? Yo lo tomaré. ¿Y tu hijo? Tomaré. ¿Vino? No lo prueba. Mejor. Mañana vendré. ¿A qué hora? Yo te espero. Cuando me voy de tu lado siento como un despego fuerte, así como un nudo en la garganta. Cuando seas mi marido ya no lo tendrás. Eso digo yo. Vámonos, niño, que el sol no espera. ¿Conformes en todo? Conformes. Vamos. Adiós, muchacha. Vayan ustedes con Dios. Niña, adiós. Con Dios. Yo salgo con vosotros. ¡Que reviento por ver los regalos! Quita. ¡Ay, niña, enséñamelos! No quiero. Siquiera las medias me han dicho que son todas caladas. ¡Mujer! ¡Vea que no! Por Dios. ¿Está bien? Parece como si no tuvieras ganas de casarte. Niña, hija, ¿qué te pasa? ¿Sientes dejar tu vida de reina? No pienses en cosas agrias. ¿Tienes motivos? Ninguno. Venga, vamos a ver los regalos. Suelta. ¡Ay, mujer! ¡Suelta, he dicho! Oye, tienes más fuerza que un hombre. ¿No he hecho yo trabajos de hombre? Ojalá fuera. No hables así. Calla, he dicho. Hablemos de otro asunto. ¿Sentiste anoche un caballo? ¿A qué hora? A las 3. Sería un caballo suelto de la manada. No. Llevaba jinete, ¿Por qué lo sabes? porque lo vi. Estaba parado en tu ventana. Me chocó mucho. ¿No sería mi novio? Algunas veces han pasado a esas horas. No. ¿Tú le viste? Sí. ¿Quién era? Era Leonardo. Mentira. Mentira. ¿A qué vino aquí? Vino. ¡Cállate, maldita sea tu lengua! Mira. Asómate. Asómate. ¿Era? ¿Era? Era. Te voy a peinar. No se puede estar ahí dentro del calor. En estas tierras no refresca ni al amanecer.
madre era un sitio donde había muchos árboles, de tierra rica. Así era ella de alegre. Sí, pero se consumió aquí, donde nos consumimos todas. Echan fuego las paredes. ¡Ay! ¡No tires demasiado! Y es para arreglarte mejor esta onda. Quiero que te caiga aquí, sobre la frente. Ay, pero qué hermosa estás. Sigue peinándome. Dichosa tú, que vas a abrazar a un hombre, que lo vas a besar, que vas a sentir su peso. Calla. Y lo mejor es cuando te despiertes y lo sientas a tu lado y él te roce los hombros con su aliento, como una plumilla de ruiseñor. ¿Te quieres callar? Pero niña, ¿una boda qué es? ¿Una boda? ¿Qué es esto y nada más? ¿Son los ramos de flores? No. ¿Son los dulces? No. Es una cama relumbrante. Un hombre y una mujer. Pero no se debe decir. Eso también es verdad, pero es bien alegre. O bien amargo. Te voy a poner el azar. Un momentito, que me lo he dejado dentro. Mira, de aquí hasta aquí, de modo que la corona luzca sobre el peinado. Trae. Pero, ¿qué es esto? Déjame. No son horas de ponerte triste. Venga, dame el azar. Pero niña, ¿qué castigo pides tirando la corona al suelo? ¡Levanta esta frente! ¿Es que no te quieres casar? Dilo, todavía estás a tiempo de arrepentirte. Son nublos. Un mal aire en el centro. ¿Quién no lo tiene? Tú quieres a tu novio. Lo quiero. Sí, estoy segura. Pero este paso es muy grande. Hay que darlo. Ya me he comprometido. Te voy a poner la corona. Date prisa, que ya deben ir llegando. Al menos llevarán 2 horas de camino. ¿Cuánto hay de aquí a la iglesia? 5 leguas por el arroyo, que por el camino hay el doble. Que despierte la novia la mañana de la boda. Que los ríos del mundo lleven su corona. Vamos. Abre. Deben ser los primeros convidados. ¿Tú? Yo. Buenos días. El primero. ¿No me han convidado? Sí. Por eso vengo. ¿Y tu mujer? Yo vine a caballo. Ella se acerca por el camino. ¿No te has encontrado a nadie? Pasé con el caballo. Vas a matar al animal con tanta carrera. Cuando se muera muerto está. Siéntate. Todavía no se ha despertado a nadie. ¿La novia? Ahora mismo la voy a vestir. La novia. ¿Estará contenta? ¿Y el niño? ¿Cuál? Tu hijo. Ah, ¿Lo traen? no. Es la gente. Viene lejos todavía. La novia llevará una corona grande, ¿no? No debía ser tan grande. Un poco más pequeño le sentaría mejor. ¿Y trajo ya el novio al azar que se tiene que poner en el pecho? Lo trajo. No sabrás así. ¿Qué más da? ¿Por qué preguntas por el azar? ¿Llevas intención? Ninguna. ¿Qué intención iba a tener? Tú que me conoces. ¿Sabes que no la llevo? Dímelo. ¿Quién he sido yo para ti? Habla y refresca tu recuerdo. Pero 2 bueyes y una marachosa son casi nada. Esa es la espina. ¿A qué vienes? A ver tu casamiento. También yo vi el tuyo. Amarrado por ti hecho con tus 2 manos. A mí me pueden matar, pero no me pueden escupir. Y la plata que brilla tanto escupe algunas veces. Mentira. No quiero hablar, porque soy hombre de sangre y no quiero que estos cerros oigan mis voces. Las mías serían más fuertes. Estas palabras no pueden seguir. Tú no tienes que hablar de lo pasado. Tienes razón. Yo no debo hablarte siquiera. Pero se me calienta el alma de que vengas a verme y atisbar mi boda y preguntes con intención por el azar. Vete y espera a tu mujer en la puerta. Es que tú y yo no podemos hablar. No, no podéis hablar. Después de mi casamiento he pensado noche y día de quién era la culpa. Y cada vez que pienso será una culpa nueva que se come a la otra. Pero siempre hay culpa. Un hombre con su caballo sabe mucho y puede mucho para poder estrujar a una muchacha metida en un desierto. Pero yo tengo orgullo. Por eso me caso. Y
marido a quien debo de querer por encima de El todo. orgullo no te servirá de nada. ¡No te acerques! Callar y quemarse es el castigo más grande que nos podemos echar encima. ¿De qué me sirvió a mí el orgullo y el dejarte despierta noches y noches? De nada. Sirvió para echarme fuego encima. Porque tú crees que las paredes tapan y que el tiempo cura, y no es verdad. No es verdad. Cuando las cosas llegan a los centros, no hay quien las arranque. ¡No puedo oírte! ¡No puedo oír tu voz! Es como si me bebía una botella de anís y me quedase dormida en una concha de rosas. Y me arrastra y sé que voy detrás. Debes irte ahora mismo. La última vez que voy a hablar con ella, no temas nada. Y sé que estoy loca. Y sé que tengo el pecho podrido de aguantar. Y aquí estoy quieta por oírlo. Por verlo menear los brazos. No me quedo tranquilo si no te digo una cosa. Yo me casé. Cásate tú ahora. Y se casa. Empiece la novia la mañana de la boda. Y no te vuelvas a acercar a ella. Cuida. Despierte la novia la mañana de la boda. Ruede la ronda y en cada balcón una corona. Que despierte el ramo verde del amor florido. Que despierte por el tronco y la rama de los laureles. Que despierte con su largo pelo, camisa de nieve, botas de charol y plata y jazmines en la frente. ¡Ay, pastora, que la luna asoma! Ay, galán, toca su sombrero por el olivar. La novia se ha puesto su blanca corona y el novio se la prende con lazos de oro. Por el toronjil, la novia no puede dormir. Por el naranjel, el novio le ofrece cuchara y mantel. Un árbol quiero bordarle, lleno de cintas granates, y en cada cinta un amor con vivas alrededor. La mujer de un capitán se lleva al novio. Ya viene con sus bueyes por el tesoro. El novio parece la flor del oro. Cuando camina, a sus plantas se agrupan las clavelinas. ¡Ay, mi niña dichosa! ¡Ay, mi galana! La boda está llamando por las ventanas. ¡Que salga la novia! ¡Que salga, que salga! Que suene y que repiquen las campanas. Como un toro la boda, levantándose está. ¿Qué esencia llevas en el pelo? Ninguna. La tela es de lo que no hay. ¡Ahí va el novio! ¡Salud! El novio parece la flor del oro. ¡Ay, es desasiego! Me emanan los ojos. ¿Por qué te pusiste esos zapatos? Son más alegres que los negros. ¡Salud! También estos aquí. Mañana de casada, la corona le ponemos. Para que el campo se alegre con el agua de tu pelo. Son familia. Hoy es día de perdones. Me aguanto, pero no perdono. La corona de alegría, mirad. Vámonos pronto a la iglesia. ¿Tienes prisa? Sí. Estoy deseando ser tu mujer y quedarme contigo a solas sin oír más voz que la tuya. Eso quiero yo. Que me abrazaras tan fuerte que aunque me llamara mi madre que está muerta no me pudiera despegar de ti. Yo tengo fuerza en los brazos. Podría abrazar 40 años seguidos. Siempre. Vamos pronto, a coger los carros y las caballerías. Que ya ha salido el sol. Y con cuidado, hijo. No sea que tengamos mala hora. Al salir de tu casa, blanca doncella, recuerda que sales como una estrella. Limpia de cuerpo y ropa. Al salir de tu casa para la boda. Ya sales de tu casa para la iglesia. Vamos. ¿A dónde? A la iglesia. Pero no va a ser el caballo. Vienes conmigo. ¿En el carro? ¿Qué hay otra cosa? Yo no soy hombre para ir en carro. Y yo no soy mujer para ir sin su marido en un casamiento. Que no puedo más. Yo tampoco.
cansino tuvo que soportar mi madre, pero yo de aquí no me muevo. Vamos. Pero conmigo. Sí, echa a andar. Por fin. ¿Somos los primeros? No. Hace rato llegaron Leonardo y su mujer. Corrieron como demonios. La mujer llegó muerta de miedo. Hicieron el camino como si hubieran venido a caballo. Ese no tiene buena sangre. ¿Qué sangre va a tener? La de toda su familia, que emana de su bisabuelo que empezó matando y sigue por toda su mala ralea. Manejadores de cuchillos y gente de falsa sonrisa. Vamos a dejarlo. ¿Cómo lo va a dejar? Me duele hasta la punta de las venas, en la frente de todos ellos. Yo no veo más que la mano con que mataron lo que era mío. ¿Tú me ves a mí? ¿Yo te parezco loca? Pues es loca de no haber gritado todo lo que mi pecho necesitaba. Fue mi pecho un grito siempre puesto en pie, que debo castigar y meter bajo los mantos. Se llevan a los muertos y hay que callar. Y luego la gente critica. Hoy no es día para que te acuerdes de esas cosas. Sale en la conversación y hoy más. Por eso tengo que hablar. Bueno, pero espera de estar acompañado. Ese es mi consuelo. Los nietos. Yo quiero que tengan muchos hijos. Esta tierra necesita brazos que no sean pagados. Hay que sostener una batalla con las malas hierbas, los cardos y esos pedruscos que salen no sabe uno de dónde. Y esos brazos tienen que ser de los dueños, que dominen y que castiguen y que hagan brotar la simiente. Hacen falta muchos hijos. Y alguna hija. Que los varones son del viento y tienen que por fuerza manejar armas. Las niñas no salen jamás a la calle. Yo creo que tendrán de todo. Mi hijo la cubrirá bien. Es de buena simiente. Su padre pudo haber tenido muchos hijos conmigo. Lo que yo quisiera es que esto fuera cosa de un día. Que rápido tuvieran 2 o 3 hombres. Pero no es así. Se tarda mucho. Por eso es tan terrible ver la sangre de una derramada por el suelo. Una fuente que corre en un minuto. Y nosotros hemos tardado años. Cuando yo fui a ver a mi hijo, estaba tumbado en mitad de la calle. Me mojé las manos de sangre y me las lamí con la lengua. Porque era mía. Tú no sabes lo que es eso. En una custodia de cristal y topacio pondría yo la tierra empapada por ella. Ahora tienes que esperar. Mi hija Sancha, tu hijo fuerte. Eso espero. Prepara las bandejas de trigo. Ya están preparadas. Que sea para bien. Gracias. ¿Fuera fiesta? Poca. La gente no puede entretenerse. Ya están aquí. En ninguna boda se vio tanta gente. Fue lucida. Ramas enteras de la familia han venido. Gente que no salía de sus casas. Tu padre sembró mucho y ahora recoges tú. Hubo primos míos que yo ya no conocía. Todos los de la costa. Se espantaban de los caballos. Niña, ¿qué piensas? No pienso en nada. Las bendiciones pesan mucho. Como plomo. Pues no deben pesar. Ligera como paloma debe ser. ¿Se queda usted esta noche? No, mi casa está sola. Debía usted quedarse. Mira el baile que tienen formado. Bailes de allá, de la orilla del mar. Ay, son los primos de mi marido. Duros como piedras para la danza. Qué alegría me da verlos. Qué cambio para esta casa. ¿Te gustó la azar? Es todo de cera. Pura siempre. Me hubiera gustado que lo llevaras sin todo el vestido. No hace falta. Vamos a quitarte los alfileres. Ahora vuelvo. Seas feliz con mi prima. Tengo seguridad. Aquí los dos, sin salir nunca y a levantar la casa. Ojalá viviera yo
marido es un buen trabajador. Sí. Pero le gusta volar demasiado. Y de una cosa a otra. Un hombre tranquilo. ¿No queréis tomar nada? He preparado unos roscos de vino para tu madre, que sé que le gusta mucho. Ponle 3 docenas. Solo con media tiene bastante. Mujer, un día es un día. Voy a ver a Leonardo. Aquello está hermoso. ¿Y tú no bailas? No hay quien me saque. Ay, eso se llama no entender. Las viejas frescas como tú bailan mejor que las jóvenes. Pero niño, vas a echarme requiebros. Ay, qué familia la tuya. Macho entre los machos. De niña, vi la boda de tu abuelo. Qué figura. Parecía como si se casara un monte. Ay, pero yo tengo menos estatura. Pero el mismo brillan los ojos. ¿Y la niña? Está quitándose la toca. Mira, para medianoche, como no vais a dormir, os he preparado unas copas de vino y un poquito de jamón por si tenéis hambre. Pero si yo no como a medianoche. Si tú no la novia. ¿A quién le diste el primer alfiler? ¿A mí o a esta? No me acuerdo. A mí me lo diste aquí. A mí delante del altar. No sé nada. Es que yo quisiera que... ¡Ni me importa! Tengo mucho que pensar. Perdona. Estos momentos son complicados. Nosotros no sabemos nada. Ya sabréis cuando llegue la hora. Estos pasos son pasos que cuestan mucho. ¿Pero disgustado? No, perdonad vosotras. ¿De qué? Pero los dos alquileres sirven para casarse, ¿verdad? Sí, los dos. Ahora que una se casa antes que la otra. ¿Tantas ganas tenéis de casaros? ¡Sí! ¿Para qué? Pues... ¡Quita! ¿Te asustas de mí? Ah, eras tú. ¿Quién iba a ser? ¿Tu padre o yo? Es verdad. Ahora, que tu padre te hubiera abrazado más blando. Porque es viejo. Déjame. ¿Por qué? La gente puede vernos. ¿Qué, mujer? Ya es sagrado. Sí, pero déjame. Luego. ¿Qué te pasa? Estás como asustada. No es nada. Por la noche estaré mejor. No quiero interrumpir. Dime. ¿Habéis visto a mi marido? No. Es que no lo encuentro y el caballo no está en el establo. Mujer, debe estar dándole una cátedra al caballo. Sí, sí. Seguro que tiene razón. ¿No andáis satisfechos con tanto saludo? Yo estoy deseando que esto acabe ya. La novia está un poco cansada. ¿Qué es eso, niña? Tengo como un golpe en las sienes. Una novia de estos montes tiene que ser fuerte. Y tú eres el único que la puedes curar, porque tuya es. Venga, vamos un poco al baile. Mejor me voy a echar un rato. Yo te hago compañía. Con toda la gente aquí, ¿qué dirán? Déjame sosegar un poco. Vale, pero no sé si por la noche. Por la noche estaré mejor. Eso quiero yo. Hijo, Vale, ¿dónde anda usted? en todo ese ruido. ¿Estás contento? Sí, Uy. ¿Y tu mujer? descansa poco. Mal día para las novias. Mal día. El único bueno. Ay, para mí fue como una herencia. Es la roturación de las tierras, la plantación de árboles nuevos. Vale, usted se va a ir. Sí, yo debo ir a mi casa. Sola. Sola no, que tengo la cabeza llena de hombres, de cosas y de luchas. Pero de luchas que ya no son luchas. Ay, mientras una vive en lucha. Ven, hijo, siéntate. Esta noche, si ves a tu mujer en patua o arisca, le haces una caricia que le produzca un poquito de daño, un abrazo fuerte, un mordisco, y luego un beso suave, que no pueda disgustarse, pero que sepa quién manda, quién es el macho, el hombre. Ay, así aprendí yo de tu padre, y como no lo tienes, debo ser
siempre haré lo que usted me diga. ¿Y mi hija? ¿Está dentro? Vengan los novios, que vamos a bailar la rueda. A bailar ahora. Aquí no está. ¿No? Debe haber subido a la baranda. Voy a ver. Vente. Aquí no está. No, Pues ¿dónde pudo haber ido? ¿Y la niña? ¿Dónde está? no lo sabemos. Pero no está en el baile. En el baile no está. Mirad bien, hay mucha gente. Ya he mirado. Pues ¿dónde está? ¿Qué es esto? ¿Dónde está tu hija? ¡Han huido! ¡Han huido! ¡Maldita sea! Iban abrazados, como una exhalación. ¡No! ¡No es verdad! ¡Mi hija ¡Tu no! hija sí! ¡Planta de mala madre! Y él también. Pero ya es la mujer de mi hijo. Vamos, ¿quién tiene un caballo? ¿Quién tiene un caballo? Él tiene un caballo. Ahora mismo le daré todo lo que tengo. Mis ojos hasta mi lengua. ¡Quiero un caballo! ¡Corre! ¡Corre! ¡Ves detrás! ¡Espera! Espera, hijo. Esta gente mata pronto y bien. Sí, corre, ves detrás. Yo voy. No, no será mi hija. ¡Habrá ido al arroyo! Al arroyo. Al agua se tiran las honradas, las limpias. Esa no. Ya es la mujer de mi hijo. Aquí hay dos bandos. Dos bandos. Tu familia y la mía. Limpiarse el polvo de los zapatos. Hemos de ir a ayudar a mi hijo. Porque tiene familia, que son sus primos de la costa. Y la gente que viene de tierra adentro. Ha llegado otra vez la hora de la sangre. ¡Fuera! ¡Fuera por todos los caminos! Aquí hay dos bandos, pero tú con el tuyo y yo con el mío. ¡Atrás! ¡Atrás! ¿Los han encontrado? No, pero los buscan por todas partes. Ya verán con ellos. Calla. ¿Qué? Parece que se acercan por todos los caminos a la vez. Cuando salga la luna, los verán. Debían de saberlo. El mundo es grande. Todos pueden vivir en él. Los matarán. Han hecho bien duro. Se estaban engañando uno al otro. Y al final la sangre pudo más. La sangre. Exacto. Hay que seguir el camino de la sangre. Pero sangre que ve la luz, se la bebe la tierra. ¿Y qué? Vale más ser muerto desangrado que vivo con ella podrida. Psst, ¡calla! ¿Qué? ¿Oyes algo? Digo los grillos, las ranas, el acecho de la noche. Pero el caballo no se siente. No, Ahora la está queriendo. El cuerpo de él era para ella y el cuerpo de ella era para él. los buscan y los matarán. Pero ya habrán mezclado sus sangres y serán como los cántaros vacíos, como los arroyos secos. Hay muchas nubes y será fácil que la luna no salga. El novio los encontrará con luna o sin luna. Yo lo vi salir, como una estrella furiosa. La cara color ceniza expresaba el sino de su casta. Su casta de muertos en mitad de la calle. Eso es. ¿Crees que ellos lograron romper el cerco? Es difícil. Hay cuchillo y escopetas a 10 leguas a la redonda. Él lleva un buen caballo. Pero lleva una mujer. Ya estamos cerca. Un árbol de 40 ramas lo cortaremos pronto. Ahora sale la luna. Vamos a darnos prisa. Cisne redondo en el río. Ojo de las catedrales. Alba
vuelan las hojas hoy, no podrán escaparse. ¿Quién se oculta? ¿Quién solloza la maleta del baño? La luna tiene un cuchillo abandonado en el aire, que siendo acecho de plomo, tiene sed dolor de sangre. ¡Dejadme entrar! Vengo helada por paredes y cristales. Abrid los pechos y tejados para poder calentarme. Mis cenizas, desolloriento metales, buscan la cresta del fuego entre los montes y las valles. Pero me viene a mí la nieve sobre la espalda de jaspe y me anega, dura y fría, el agua de los estanques. Pues esta noche tendrán mis mejillas rojas sangre y los juncos agrupados en los anchos pies del aire. No habrá sombras ni emboscadas que no puedan escaparse. Quiero entrar, abrir los pechos. Quiero un corazón caliente para mí, que se derrame sobre los montes de mi pecho. Dejadme entrar, dejadme entrar. No quiero sombras, mis rayos deben entrar por todas partes y haya en los troncos oscuros un rumor de claridades, para que esta noche tengan mis mejillas dulce sangre y los juncos agrupados en los anchos pies del aire. ¡No! No podréis escapar. Esta noche yo haré lucir al caballo una fiebre de diamante. Esa luna se va y ellos se acercan. De aquí no pueden pasar. El rumor del río apagará con el rumor de los troncos el desgarrado vuelo de los gritos. Aquí ha de ser. Y pronto. Estoy cansada, cansada. Abren los cofres y los blancos hilos se esparcen por el suelo de la alcoba, esperando los cuerpos pesados, con el cuello herido. No se despierte ni un pájaro, ni la brisa recogiendo los gemidos. Huyan por las negras copas o los entierren en el blanco lino. Esa luna, esa luna, esa luna. Ya se acercan. Unos vienen por el río y los otros llegan por las cañadas. ¿Qué necesita? Nada. El aire va llegando duro, a doble filo. Ilumina el chaleco, aparta los botones, que después las navajas ya saben el camino. Pero que tarden mucho en morir. Sí. Que la sangre se derrame entre los mis dedos de delicado silbo. Mira, mis valles de ceniza despiertan, en ansia, de una fuente de chorro escomecido. No podemos dejar que pasen del arroyo. ¡Silencio! ¡Ya se acercan! ¡Ya se acercan! Ilumina el camino. Mucha luz, luna, ¿me oyes? Mucha luz. No pueden escapar. ¿Por aquí? ¿No los encontrarás? Sí, sí los encontraré. Creo que se veo por otra vereda. No, yo escuché el reloj hace un momento. Sería otro caballo. ¡Escúchame! No hay más que un caballo en el mundo y es este. ¿Te has enterado? Si me sigues, sígueme sin hablar. Es que quisiera... ¡Calla! Estoy seguro de encontrarlos aquí. ¿Ves este brazo? Pues no es mi brazo. Es el brazo de mi hermano, y el de mi padre, y el de toda mi familia que está muerta. Y tiene tanto poderío que podría arrancar ese árbol si quisiera. Vámonos de aquí. Siento los dientes de todos los míos, clavados de una manera que no me dejan respirar tranquilo. Ay, ¿Has oído? ¡Vete! Da la vuelta. Esto es una caza. Una caza, la más grande que se pudo hacer. ay. ¿Qué quieres? Tengo frío. ¿A dónde te diriges? Allí, lejos, ¿De dónde vienes? de allá, muy lejos. ¿Viste un hombre y una mujer cabalgando un caballo? Espera, hermoso galán, pero en su
viste? Espera. ¿Qué espaldas tan anchas tienes? ¿Cómo no te gusta estar tendido sobre ella? O andar sobre las plantas de los pies tan chicas. Te dije si los viste. ¿Han pasado por aquí? ¡No! No han pasado. Están bajando la colina. ¿No los oyes? No, Tú no conoces el camino. no, pero iré como sé. Te acompañaré. Conozco estas tierras. Venga, vamos. ¿Por dónde? ¿Por dónde? Por allí. Calla. Desde que yo me iré sola. Vete, quiero que te vuelvas. Calla, digo. Con los dientes, con las manos, como puedas. Quita de mi cuello enredado el metal de esta cadena, dejándome arrinconada yo en mi casa de tierra. Y si no puedes matarme como a víbora pequeña, pon en mis manos de novia el cañón de la escopeta. Ay, qué lamento, qué fuego se me sube por la cabeza, qué vidrios se me clavan en la lengua. Ya dimos el paso. Calla, porque nos persiguen cerca y te he de llevar conmigo. Pero desea la fuerza. A la fuerza. ¿Quién bajó primero las escaleras? Yo las bajé, ¿Y quién le puso al caballo bridas nuevas? yo misma, ¿verdad? ¿Y qué manos me calzaron las espuelas? Estas manos que son tuyas, pero que al verte quisiera quebrar las ramas azules y el murmullo de tus venas. Te quiero. Te quiero. Aparta. Y si matarte pudiera, te pondría una mortaja con los pilos de violeta. Ay, qué lamento, qué fuego se me sube por la cabeza. ¿Qué vidrios se me clavan en la lengua? Porque yo quise olvidar y puse un muro de piedra entre tu casa y la mía. Es verdad, ¿no lo recuerdas? Y cuando te vi a lo lejos me eché en los ojos arena. Pero montaba a caballo. El caballo iba a tu puerta. Con alfileres de plata mi sangre se puso negra. Y el sueño me fue llenando las carnes de mala hierba. Que yo no tengo la culpa. Que la culpa es de la tierra. Y de este olor que te sale de los pechos y las trenzas. Y que sin razón, yo no quiero contigo cama ni cena. No hay minuto al día que estar contigo no quiera. Porque me arrastras y voy, y me dices que me vuelva. Yo te sigo por el aire como una brisma de hierba. He dejado a un hombre duro, y a toda su descendencia en mitad de la boda y con la corona puesta. Para ti será el castigo y no quiero que lo sea. Huye tú, no hay nadie que te defienda. Pájaros de la mañana, por los árboles se quiebran. Vamos al rincón oscuro donde yo siempre te quiera. No me importa la gente ni el veneno que nos echa. Y yo dormiré a tus pies para guardar lo que sueñas. Desnuda mirando al campo como si fuera una perra, porque eso soy. Porque te miro y tu hermosura me quema. Se abraza el hombre con lumbre. La misma llama mata dos espigas juntas. Vamos, ¿Dónde me llevas? a donde no puedan ir estos hombres que nos cercan. A donde yo pueda mirarte. Llévame de feria en feria, dolor de mujer honrada, a que la gente me vea con las sábanas de boda al aire como banderas. También yo quiero dejarte si pienso como se piensa. Pero voy donde tú vas. Tú también. Da un paso, prueba. Clavos de luna funden mi cintura y tus caderas. ¿Oyes? Viene gente. ¡Huye! Es justo que yo aquí muera, con los pies dentro del agua, espinas en la cabeza, y que me lloren las hojas, mujer perdida y doncella. Calla, que ya suben. ¡Vete! ¡Silencio, que no nos oigan! Tú delante, vamos, digo. Los dos juntos, Como quieras. Si nos separan será porque esté muerto. y yo muerta. Thank you.
sola en tu casa, a envejecer y a llorar, pero la puerta cerrada. Nunca, ni muerto ni vivo, clavaremos las ventanas y vengan lluvias y noches sobre las hierbas amargas. ¿Qué habrá pasado? ¡No importa! Échate un velo en la cara. Tus hijos son hijos tuyos, nada más. Sobre la cama, pon una cruz de ceniza, donde estuvo su almohada. Un pedazo de pan, muchacha. ¡Vete! ¿Por qué? ¿Por qué tú gimes? ¡Vete! Pude pedir tus ojos. Una nube de pájaros me acompaña. ¿Quieres uno? Yo me quiero marchar. No le hagas caso. ¿Vienes por el camino del arroyo? Por allí vine. ¿Puedo preguntarte? Yo los vi. Pronto llegan. Dos torrentes quietos al fin entre las grandes piedras. Dos hombres en las patas del caballo. Muertos en la hermosura de la noche. ¡Muertos, sí! ¡Muertos! ¡Calla, vieja! ¡Calla! Flores rotas en sus ojos y en sus dientes 2 puñados de nieve endurecida. Cayeron los dos y la novia vuelve ensangrentada en falda y cabellera. Cubiertos por 2 mantas vienen sobre los hombros de los muertos altos. Así fue. Nada más. ¡Era lo justo! Sobre la flor del oro, sucia arena. Sucia arena. Sobre la flor del oro. Sobre la flor del oro traen a los muertos del arroyo. Morenito el uno, morenito el otro. ¡Qué ruiseñor de sombra vuela y gime sobre la flor del oro! Calla. No puedo. Calla, he dicho. ¿Hay alguien aquí? Debería haberme contestado mi hijo. Pero mi hijo ya es un abrazo de flores secas. Mi hijo ya es una voz oscura detrás de los montes. ¿Te quieres callar? Vuestras lágrimas son lágrimas de los ojos, nada más. Las mías vendrán cuando yo esté sola, de la planta de mis pies, de mis raíces, serán más ardientes que la sangre. Vente a mi casa, no te quedes aquí. Aquí quiero estar, y tranquila. Ya están todos muertos. Esta noche dormiré sin que ya me aterren ni las pistolas ni los cuchillos. Otras madres se asomarán a las ventanas azotadas por la lluvia, buscando el rostro de sus hijos. Yo no. Yo haré con mi sueño una fría paloma de marfil que lleve camelias sobre el campo santo. Campo santo no. Leche de tierra que nos cobija y nos mete por el cielo. Quítate las manos de la cara. Hemos de pasar días terribles y no quiero ver a nadie. Mi llanto y yo, mi tierra y yo, y estas 4 paredes. Ten caridad de ti misma. No. Debo estar serena, porque vendrán las vecinas. No quiero que me vean tan pobre. Tan pobre. Una mujer que no tiene ni un hijo que llevarse a los labios. ¿Qué haces aquí? Aquí vengo. ¿Quién es? ¿No la reconoces?
eso pregunto, porque debo de no reconocerla, para no clavarle los dientes en el cuello. ¡Víbora! Y está llorando. Y yo aquí, quieta, sin arrancarle los ojos. Pero es que no me entiendo. ¿Será que yo no quería a mi hijo? Perdí su honra. Su honra. ¿Dónde está su honra? ¡Dios, déjala! Quiero que me mate y me lleve con ellos. Pero no con las manos. Con garfios de alambre, con una hoz y con puerta. ¡Déjala! Que quiero que sepa que soy limpia. Que estaré loca. Pero que me puedan enterrar sin que ningún hombre se haya mirado la blancura de mis pechos. ¡Calla! ¡Calla! ¿Y a mí qué me importa eso? Porque yo me fui. Me fui con el otro. Tú también lo hubieras hecho. Yo era una mujer quemada, llena de llagas por dentro y por fuera. Tu hijo era un poquito de agua de la que yo esperaba hijos, tierra y salud. Pero el otro era un río oscuro lleno de ramas que acercaba a mí el rumor de sus juncos y su cantar entre dientes. Y yo corrí hacia tu hijo, que era como un niñito de agua fría. Pero el otro me mandaba cientos de pájaros y dejaba escarcha sobre mis heridas de pobre mujer marchita. Muchacha acariciada por el fuego. Yo no quería. ¡Óyelo bien! ¡Yo no quería! Tu hijo era mi fin y yo no le he engañado. Pero el brazo del otro me arrastró como un golpe de mar, como la cabeza de un mulo. Y me hubiera arrastrado siempre, siempre, siempre. Aunque me hubiera hecho vieja y tus hijos me hubiesen agarrado de los cabellos. Ella no tiene la culpa. Ni yo. ¿Quién la tiene, pues? Floja. Delicada. Mujer de mal dormir. Es aquella que tira la corona de azar buscando un pedazo de cama calentado por otra mujer. ¡Calla, calla! Véngate de mí. Aquí estoy. Mira que mi cuello es blando. Te costará menos que segar una dalia de tu huerto. Pero eso no. Honrada. Honrada como una niña recién nacida y fuerte para demostrártelo. Enciende la lumbre. Vamos a poner las manos. Tú por tu hijo, yo por mi cuerpo. Las retirarás antes tú. Pero ¿qué me importa a mí tu otra? ¿Qué me importa a mí tu muerte? ¿Qué me importas a mí? Nada de nada. Benditos sean los trigos, que mis hijos duermen debajo de ellos. Y bendito sea la lluvia, porque lava la cara de mis muertos. Y bendito sea Dios. Déjame llorar contigo. Llora, llora. Pero en la puerta. Era hermoso jinete y ahora montón de nieve. Frío ferias y montes y brazos de mujeres.
Ahora, musgo de noche le corona la frente. Girasol de tu madre, espejo de la tierra, que te pongan en el pecho cruz de amargas adelfas, que suba, que cubra sábana de reluciente seda, y que el agua forme con el llanto entre tus manos quietas. Hay que 4 muchachos llegan con hombros cansados. Hay que 4 galanes traen a la muerte por el aire. Con un cuchillo, con este cuchillo, en un día señalado entre las 2 y las 3, se dieron muerte los 2 hombres del amor. Con un cuchillo, con este cuchillo que apenas cabe en la mano, pero que penetra frío por las carnes asombradas. Se para en el sitio donde tiembla emarañada la oscura raíz del grito. Con un cuchillo, con este cuchillo, que apenas cabe en la mano, pez sin escamas ni río, en un día señalado entre las 2 y las 3, con este cuchillo se quedaron 2 hombres duros, con los labios amarillos. Y con este cuchillo, que apenas cabe en la mano, pero que penetra frío por las carnes asombradas, y se para en el sitio donde tiembla enmarañada la oscura raíz del grito. Si me das a elegir entre tú y la riqueza, con esa grandeza que yo no consigo, ay amor, me quedo contigo. Si me das a elegir entre tú y la aurora, que hable la historia de mí, oh, no sigo, ay amor, me quedo contigo. Me enamoré y te quiero, solo deseo estar a tu lado, soñar con tus ojos, besarte en los labios, sentirme en tu brazo, que soy muy feliz.
So